Si, esaki ta kuadra ku berdat. Nos for di djaweps, mitar di 4, nos ta na altura ku a bin un partisipashon den persona di direktor di Bonlab aktual, kual ta José Boy. Kaminda el a partisipá na e trahadónan ku entrante desèmber 2021, ZVK, awor aki ZJCN, no ta alargá e kontrato. Bo por imaginá na momento ku esaki a wòrdu partisipá na e trahadónan, a reina un insidumbre pisá bou di e trahadónan. Nos na momento ei mesora nos a kuminsá mobilisá. Pa kolmo nos ta tin un sita ku José Boy di Bonlab e djasabra meinte pa atendé un negosiashon di un CEO nobo pa e trahadónan aki, pero ta normal ku na momento ei ku tin un situashon asina aki, bo ta buta e parti di negosiashon un banda i kuminsá pa wak ta kita e situashon real. Anto den e reunion ei nos a reuní kasi 2 ora. Na momento ei nos mesora komo un sindikato responsabel a saka un karta pa bestuurscollege kaminda ku nos ta pidi nan ku nos ke papia ku nan, ku e trahadónan tambe ke papia ku nan i ku nos ta duna 2 bia 24 ora pa por haña un reunion ku bestuurscollege den su totalidat, den persona di tres diputadonan i ku gezaghebber, si esaki ta posibel. Nos ta wardando, esei awe tardi 24 ora ta pasa, ku nos ta wardando, nos ta hopi positivo si ku e reunion aki lo bini. Anto, na momento ei, djaluna, nos a yama un reunion mesora, un reunion general, kual di 15 trahadónan ku ta traha na Bonlab, 14 ta presente den e sala di kas sindikal aki, kaminda e momento ei nos a plania e situashon, nos a papia e situashon, a bini mesora ku nos e trahadónan preokupá aki tambe saka un karta. E momento ei nos a bira, nos a traha un karta konhuntamente, pasobra sindikato ta miembro, miembro ta sindikato. Anto na momento a sali un karta ayera pa e konsehalnan kaminda ku toch e trahadónan aki ta mustra nan preokupashon i e insidumbre ku nan ta bibando aden aktualmente, ku tur e konsekuensia ku nan por hasta pèrdè nan trabou. Ke men di na momento ei tin un karta tambe ku a sali pa tur e konsehalnan.